50 lakh hai rang ni budget bai water tank tangna bagwi ha nokphang Bishnu Ram Reang ni bwslano chakri rwnai hwnwi jaga nawi tank tangna chengmani. Phiyaba Tripuri khorangni chaitokmung bai o kok sai manjakha, 50 lakh ni bisingo 10 lakh hai simin rang khorcha khlaiwi o twi tank tangjakha hwnwi tei 40 lakh hai rang no hwnkhe bagwi chalaikha hwnwi koktwmani bisingtwi sai manjakha. Lamsogo haino hai Tripuri khorangni tinini chini mangpili o khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Chini tinini mangpili wngkha Dasda block ni khopjak Kangrai Gaon Panchayat ni Kangrai kami o 2016 bisi o kami ni borok no twiwi kaham twi khanna bagwi Dasda block ni project MSDP scheme bai water tank swnamjakha. Aboni total budget wngkha 50 lakh khe swnamjakmani. Dasda block ni chief engineer wngkha 2016-17 ni Joydeep Saha a project ni IO. Phiya tabuk 2020 ni February phai sokpaikha. Tabuk phano a twini tank paiyakho. Kamini lukurokni uansukmung tongmani Dasdani a twini tank paikha hwnkhe aroni simin twi kaham nungnani sep eba tei lungga lungio thangwi belai kosto khe twirok khokna nanglak hwnwi Kangrani lukurok uansugwi tongmani. Phiya a uansukmung belaino ulta hai wngwi thangkha. 2016-17 ni simin jora raisawi tabuk 2020 jora sokpaikha. Phiyaba tabuk phano a tank painani kunu ordek lasta phano sogwi yakho. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok tabuk uansugwi nai naijaknai kok khe obo obtwi haino a Kangrai kamio tongnai bebagwi 600 family hai tongo, jotono naisik laijak a tanki buphuru paino hwnwi. Phiya tabukni kwtal IO, Dasda block ni IO chief engineer wngkha Himadri Sarkar. Phiya water tank ni project ni kokno twi bono kok swngjakha khe bo sao a project ni rang kwrwi kha hwnwi. Hinkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok orono srai srai sai manjago investment 10 lakh hai wngwi tei bad baki 40 lakh hai rang chajakha hwnwi chwng jotono sai mano. A jagao chini takhuk Bishnuram Reangni bwsala chakri mannai hinmani no le ahaino twio chwng kochokrwi rohorjak khlaino chwng nugo. Norok tamo hwn chini comment box o comment khaidi khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Norok nai tongo Tripuri khorangni tinini mangpili Dasda block ni Kangrai Gaon Panchayat ni Kangrai kamini mangpili. Phaidi hinkhe chwng tabuk khwnai nailaiano chini Tripuri dophani lukurok Dasda block o je tongnai Kangrai Gaon Panchayat ni Kangrai kamini lukurok Tripura hayungni lukurokno tamo hwnwi kokmungrok sawi chwngno khwna rwkha. Chwng anta somai mole rang rok le twi khuk pai se cha khna hin chuk ma to. Kwrwngha sapho matang tangma thau khe ma tong ya wng tha na. Akhe arong bono chwng bo chini nang thaumo kha de twi. Khe chwng ro hadu o purbe phu o je chwng state state phu o 10-12 bar poribar khiye para kha tongo. Khe chwng bo bai le school pho kwrwi, maha pho kwrwi hiye, maha pho chu nangnai ya hiye. Chwng je chwng su lai ye kosto mosto khiye jan jani thaichu thaiphung pho bera kamcham bera lai ye ro o 85 salo khe chwng lai ye 86 salo khe chwng ro para ktor kha phai lai ha. Akhe chwng twi boding ni mani bebosta khe line kuk mai ni mani bandra hino chwng khalai phaimo. Abono je sai msing, sai msing, sai msing chwng dekhai ha khe nuk phunu ha. 2001 o pho bo twi honi bepar o malaria, diarrhea maya ye 11 din o 14 jona borok thwi ha. Arphuh o pho ang potrika o pho kari pai ha. Khe wng se sorkar se phai ye je maimo khe ye malaria yatma ya nana bole puskra me em se ya khe sa se chwngno khe thangha. Abini 2003 o khe uchi abo dei khiye ongphiha khe, akheno thwi thangha. Arphuh no aini bwsa pho thwio, bini bwsa pho thwio, ta oro bangma se, akhiye sani kwnwi kwtham thwi thangha 2003 o pho. Khe uchi ha, 2010 o wngha, arphuh khe bo DM brwi, Somaj Gupta de hingya phiha, abo bung proman la phaiha, arphuh bung phaiphuh o salo pho kwnwi kwtham thwi tongmi, akhiye proman wng thang khe, nichoi bole twi honi dus o no ar khe wngha, hingya khe bo tang riyani ma sorkar baidho wngha. Tang riyani ma baidho wngye 2016 o khe bo ching phe ha, tang phe ha, akhe 2 bosor lai khe maha patta kwrwi kha, chwng hathai siyang thaha, bo na. Khe bo project ni ayu le spo ta o? Bo project ni ayu le jang sinai, brao tanglaimo ba. Swkang phuh khe Joydev Saha, ta khe Himadri Sarkar, bung bung no tong biko. Khe Himadri Sarkar ta o Dasda block ni under o, je ta o engineer bung le kma hing sa tong, bono pho complete khe nai. Ta uchi uchi no bono DWS o pho suk ya kho, khe block under o tong kho, ang abo December mas o so Gram Sabha o thangkhlaimi, abo he he boro ang tere koyek din khe tang hwnwi se hiye, ar hiya char o BDO phano hand over khe kongwi samo, o tin pen to se, arpho ta o tini 1 tarik February cholai tha. Arpho tini pen to kam wngyam bo ye, khe bo nischoi boni scheme le rang no chapai khna hiye ma chongha momi, swkang pho brao mami bono tangnai mang khe, 46 bag cement, oro chini hall bsing rung tongmano torko brao kamla romye, nekhlai pai khuyek mung bo ye bole tre kam tangnai ya hino ma chongha. Bo project ni budget bwsa lakh hingkha mo joma? 40 lakh. 40 lakh. 40 lakh. Khe tao boro chini side nang konjani ni chini BJP IPFT ni MLA brom nang Prem Kumar Reang le bo nang para ni wngye nang bono mohasu kau samo de tong bo project no twiye bo twi notma rok no twiye. Twi notma twiye chwng bungno nijer sero so se phunuk khok se chwng block chairman phaio. Ake chwng bungno so phunuk khok se saruk mo se. Ro se meeting khok no mo se. Abo chwng bo twi problem no chwng ma sao. Khe block chairman pho tongo. Khe jang BJP ni de motho mondol ni president. Eke tabuk bo rajya committee ni sodosyo Sanjit Reang, borok so se chwng phunuk khok mo se. Khe tabuk brang le khe boding khe twi mano yang tong khe nang para ni wngya nang ro total family bwsa para nuk suk kha. Nuk rijaduk. Nuk rijaduk ni bisingo bo thaya paimo bai se pa chwng twi mai su. Oh, khe mang bo se chwng bono ju bar bar ma seng ya khe phu Prem phaio, bungno pho sar ha. Tre ek dui bosor ya khe bole kam tangmaya rang budget kwrwi hin sa tongo. Khe tabuk bo government no nang para ni hukra jagra wngya nang bo twi ni somosya rok no twi yak male kok chai chu abo saka. Chwng ya khe pho Prem no sao, chini MLA no, bo twi no tini khnai yo se bo sujuk khe tang nuni jer pho se nainang thangmo, boro no se bung meeting khe nang thangmo ba. Abo nung nuk tongmo bono chwng dai phri phri chwngno pairi rwdi, ari khe chwngle twisa druk druk the soding the soding twi yo khukmai druk khong tongmano nungye, bo kha dera paisa uchi purben ri kheye antrik tantrik song sapai phi tong ai ma sar u. Thangni ma yakhi bwsa tarik kha yakhi phunu. Rajnitik no pho tre boding khe wngkhe bepho berai ri siya hinsi chungha. Yachak o kwrwi, yachak o kwrwi wng thamya. Ang nijer no rajnitik khe phaio. Rajnitik bai kuno phaida lute maya. 43 bosor je rajnitik khemoni bisingo sudu boding khe yak se o claim bo ye khathwi maya song ta. 1 kilometer ni twi hosa phaio hing tak bo nairwdi. Bo 1 kilometer ni twi boding srok khe hoye phungai thang khe ta o se sok phaio. Boding khe bo ye kha phungo sa dukho le nanglai ha. Ang bo ye bo twi no dai phri phri pairi nai. Bo baga Dosda bai jang 2 kilo bo, o bo gari lama pari nai, Jampui bai Sarnala gari lama pari nai. Bo mung tham chini krauk thau ang khe chini school no bo ta kaham khe twi sari nai ADC village ni bisiya school khonga tongo. Abono ta ha class 8 ni jora pho twi sari ye kaham khe sno ma. Aboni bok panda staff pho ta chwngno riyani nangnai. Ta o kwnwi chuk sei satro 50 jona o 60 jona aswk o master kwnwi bai kuno education ni hisab yo gyan rimetma buddhi rimetma borokni khomata kwrwi. Abo bo ye chwng kaham khe bo bortoman sorkar no chwng ta o kok ma pchaimo bortoman sorkar no chwngno naidi nai hai khe swkang pho 650 je vote rio ta le pa full 1000 chwng rinai are hiye chwng yachak o. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe dakti no subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hwnwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.